114, 14. Vakai ke ʻoua te mo fakasikaka ki ha taha ʻi he faʻahinga iiki ni, he ʻoku ou tala atu, ko honau kau ʻāngelo ʻi he langi ʻoku nau fakafeʻao maʻu pē ki heʻeku Tamai ʻi hēvani. He kuo haʻu ʻa e Fanautama ʻa Tangata ke fakamoʻui ʻa ia naʻe mole. Ko e hā hoʻomou poa, ka ne maʻu ʻe ha tangata ha sipi ʻe 100, pea hē hano taha? ʻIkai te ne tuku ʻa e toko 99 ʻi he moʻunga, kae ʻalu ke kumi ʻa ia kuo hē? Pea kapau ʻe faifai pea ne ʻilo ia, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻoku ange ange ʻene fiefia ʻi he 99 naʻe ʻikai hē ʻi he foʻi sipi ko ia. Pehē, ʻoku ʻikai ko e tōtuʻu ni ʻa hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani ke mole ha toko taha ʻi he fanga kiʻi sipi ni. ʻĒmeni. Lea ʻo e Puleʻanga.